Pâk um tak zet a, tuni Pathian biakkhawmna i neinau bep hilo ah, ni bik poimaw tak mai le i mang thei a, chuleh zia tak ah Pathian i biakkhawmna ding ua in mun thak nei thei um ziak un, zia gual tawhbang hun pha phat pai petu i biak Pathian kiang kipâk thu gen masa ahi. Chuleh hung taikhawmtute haw zosia la leng tak un i Lalpa Jesu Khrista min in chibai ka hun bawl ahi. Pauchapna nei ing ka, pauchap hitiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni thiam ka channa ding ua la thawkitna ni ni lopi tak mai ahi ziakin nangma biakkhawm dingin ka hung u. Zia ni a chun thilpiak ate, ahiloleh nangma pâkna la ate, thil chuam chuamte nangma ka chawihoi u. Tu leh tu dinmun hin nangma thutak gen ding, sa dingin ka kisingsa tau a. Hepa, zia gual hun pha phat pai petu la min lopi chawi in a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. La thu hung gen ding ka hi, nang in la chate zia tak ah umkhawmte haw hin ka het ding ua poimaw la sakte haw bepcha gendok thei dingin keima gentu lungthim ngaituana thu nei inlang, ngaitha mipite haw lungthim ngaituana leh nangma'n thu nei inlang, la thutak chu hi bang tak a hethiam thei dingin ei panpi chiat in la panpina ka don kit bawk uh ahi. La thu in ka mimal chiat un, ka poimaw dan dungzui chiat un nangma'n ei holimpi in tin la lungsiatna, la holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Bible châng mun thum zen sim dingin kisa hitin, thugen thiamlo ka hi sawtpi ka hung gen khâk tâk leh le ei ngaithiam inla tin uh, a lum thim a sawt lo ding chu hung kingaitua ing ka tin. Bible châng mun thum sim dingin kisa hitin, Thugentu bung 12 châng 1-na sim hitin, zia zaw chuleh Ephesi bung 6-na châng 1 ah kipat châng 3 chan sim hitin, a zaw tak leh Thugentu ma ma bung 12 ma ma sim dingin kisa hitin. Bible châng, Thugentu bung 12 châng 1-na. A pêk ah chun kei Bible chawi pen ahi, pêk 877-na nuai ahi. Thugentu bung 12 châng 1 hung sim ing ka. Pathian thu ngaithai tiu. La khangdawn lai ni hin a hun siamtu chu he zing inla, ni phalote a hung tun masang leh kipâkna himhim ka nei puai la tina ding kum in a hun nai masang in. Zia mun kha koi hitin a tawp lam leh, a pathumna sim kit ding i hi. Panina dingin Ephesa bung 6-na châng 1 ah kipat in châng 3 tiang hung sim ing ka. Kei Bible chawi ah hin pêk 286-na nuai ahi. Ephesa bung 6 châng 1 ah kipat châng 3. Pathian thu ngaitha zom hitiu. Naupangte haw, Lalpa ah chun la nu leh la pateu thu zawm un. Zia chu thil dik ahi ngal in, la nu la pa za in ti hi thutiam nei thupiak masa pen chu ahi. Chutileh nang â dingin pha'n tin, lei ah la dam kum le sawt in a. A nunung dingin Thugentu ma ma bung 12 châng 13 leh 14 hung sim ing ka. A bawn ah thukhâkna chu ngaithai tiu, Pathian chu lau inla a thupiak vop zing in. Zia chu mitin hi ding ah poimaw pen ahi ngal a. Pathian in i thilbawl zosiau a gûk ah kibawl hi henla, a pha hi'n a sia hileh a vaihawmna mun ah hun la khawm sik sek ding ahi ngal a. I Bible châng sim thâknateu chu thiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta henla. Naupang ni ti ahi. Senior pastor in pauchapna thamuan um tak maite haw ei nei piak a, thilpiak chuam chuamte haw le a dong tau a. Hitin pel len le taksa gam ah le thagau gam ah le i lawkpi ma ma tâk ding ka gingcha. Hilele, cholkâl khat ah khatvei kikhawm ham ham zo i hi a, ziak ah chun pang ham ham hitin, Pathian thu tamlo gen to dingin hung kisâng ka tin. Naupang ni i ti a hin, a neuna laite bep piak khâk thei ahi. A neute bep cha kha piak khâk thei ahi. Zia kha hilo dingin ka doi ma ma ziang a. Zia naupang ni kiti hi Kei thu hi hen lang hileh chu, a gen dan kisâng hen lang, chate ni kiti leh, a têkte le cha la hi ngaite i hi ziakin maw, i leng a ni hung hi thei deu ding ti bang hi ka lungthim in ka gel a, chate ni kiti leh ti bang chu ka lungthim in a um a. A ziak chu khanglai lak ah le neucha khat a hung upa zaw deu, Imphal lamte thugen hileh, a han lam deute khun ti ding maw, ahiloleh nupi la, papi la i tite haw hin, chapang ni i ti tak leh, naupang ni ti tak leh kihuapsak phalo, amau eihaw kha pang phalo gual ah kigel khâk thei ahi. A têk lam deute dik dik chu a kihuapsak lo ding dan dan ah chu ti thei dingin a hung um thim a. A bang chu hitaleh i Bible châng simnau, Thugentu bung 12 châng 1na chun, La khangdawn lai ni hin a hun siamtu chu he zing inla, ni phalote a hung tun masang leh kipâkna himhim ka nei puai la tina ding kum a hun nai masang leh, a ti. Bible in la khangdawn lai ni a ti hi kua tiang tiang a huap kha diam? I leng huai huap kha ahi ka ti nuam ahi. I senior pastor pa hi taksa dan ah chun a kum tam pen hi mai thei, ama le Pathian a sâng ah upa zaw diak lo ahi ziakin maw, Pathian â ding ah chun khangdawng hi tho tho ahi. Ziaziak ah chun mihing khawhetna neite haw zosia a lian, a kum tam pen a pat a neu pen tiang inle i siamtu i het zing ding uh kha a doi ahi tina ahi. A neute le hi tho maw, a upate le, a khanglaite le, la khangdawng lai ni hin a hun siamtu chu he zing in ei ti ahin, tu zingkâl ah hin khanglai bep hilo in i leng un Pathian in ama he zing dingin ei doi ahi. A diakin khanglai ahiloleh a diakin naupang a kum tawm lam deute diak diak, hun hung mangto tamna lai ding ah kineppi umte haw hin ei siamtu Pathian i het uh kha poimaw ma ma zing ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun za um tak leh lopi tak ah siam i hina kha i het zing ah, ei siamtupa i geldaw zing, ama i het zing ding uh kha Pathian in a doi pen chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A ban ding ah chun Ephesa bung 6na i simna ah khan a la gen a, Naupangte haw, Lalpa ah chun la nu leh la pateu thu zawm un kiti hi thu poimaw ma ma zing, thutiam nei, thupiak masa ti'n a kizik a. Zia chu thuthunglui hun lai ah pawtdawna thu Exodus bung 20na châng 12 kha i sim ahileh, thu 10 piak a kizik a, zia thu 10 piakte lak ah a palina kha la nu la pa za in ti kha a la kizik ta. Zia nu leh pa za chun malsawmna dong ding, ahiloleh damsawtna chang ding, lei golua ding ahi dante haw i Bible in kichian tak mai in a la kizik ahi. Zia chu poimaw ma ma zing ahi ziakin sawlchâk Paul in Ephesa kochuamte lekha thotna hin a hung zik kit ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I la kiziltilna uh le hi, i het het zing uh le hi chu bang a hem i ti leh, i lei chung Pathian ahiloleh i mu thei Pathian uh chu i nu leh i pate ahi ti kha, i nute i pate, i pi i pute'n ei la gen uh ahi ta kha. Tuni khanglai ahiloleh Sunday school naupangte haw'n le la hetmil lo ding uh ahi. Mu thei Pathian, i mu thei Pathian uh, i lei chung Pathian uh chu i nu leh i pate ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. A leh i Bible in, Naupangte haw, Lalpa ah chun la nu leh la pateu thu zawm un, zia chu thil dik ahi ngal in, a ti. Nu leh pa thu mat ding, nu leh pa thu zop ding hi bangtik hun phat leh mat ding, bangtik hun phat leh zop ding ahi diam? Hung dong ing ka. Question ahi. Lalpa chun la nu leh la pateu thu zawm un a ti hi bangtik hun phat leh i zop ding uh ahi diam? A lian lam deute hung dong ka aw. A min hung suang ka din hung dong ka. Vicky, nang a nunung pen chu le he ngai a ngai in, nang ngaidan, nu leh pa, Bible in Lalpa chun la nu leh la pateu thu zawm un a ti hi bangtik hun phat leh zop ding ahi diam? Bible thu tawh kituak khun a. Le Lalboi, Nang gen ti. Lalpa chun la nu leh la pateu thu zawm un a ti hi bangtik hun phat leh zop ding ahi diam? Kipak um e. La tepte chiat u e tu pen chu complete answer ahi kha kha. Full mark mu thei ahi. Khenkhatte chun nu leh pa thu mat ding ti leh hun zosia ti ziang u maw. Hun zosia kuama thumang zo di ki um lo in tin, zia kha incomplete answer ahi chu. Tu Lalbawi in hung answer kha complete answer ahi. Khangdawng lai la hi va la that nopnau a tam a, la chia nopnau nu leh pa'n a phal lo, la bawl nop uh nu leh pa'n a phal lo a um tak leh, nang uh ti dan hilo ah, nu leh pa ti dan zawk ah kha la um ua leh, zia kha Lalpa chu nu leh pa thumang hi la hiu ti kha hetmil lo ding ahi. Zia hi i hetkhial khâk ding la um ma ma zing. Hun zosia ti chu hoi ma ma zing. Hileleh incomplete ahi chu, thil hi theilo ahi ziak ah chun. Nitâk lam leh nang pawt ut tenten, game kihel a hem ahiloleh khoi tak hem a chia ut tenten, nute pate'n, Bawi, chia dai zing u, lekha sim zawn, ahiloleh zia chu bawl zawn, tuni chu zia lam chun chia da ta'n, a ti lai a kha, nang ut tenten la lawite'n hung phone, hung phone zing leh le, ka nute ka pate'n ei phal puai la ti ngam ahileh, la lawi la pa in hung za intin, Bible tawh kituak ah nu leh pa thu mang hi'n la tin, Bible tawh kituak ah malsawmna hi chang ding la hi ti kha la hetmil lo ding uh ahi. Zia chu i zui ding uh ahi. Lalpa chun la nu leh pateu thu zawm un, zia chu thil dik ahi ngal in, la nu la pa za in, ti hi thutiam nei thupiak masa pen chu ahi. La thumatna uh khan nu leh pa la zana uh a etsak ahi. Ka nu ka za hi, ka pa ka za hi ti a thumang kei lo kiti chu zuau thei ahi. Ziaziak ah chun nu leh pa za i ti tak leh a thumangte kha ahi. Chutileh nang â dingin phantin, a pha ding chu la chang nuam em khawvel ah? Hi chu ahileh tu i gen chu hi mai ahi, a dang ngailo. Dan ah hun pantu'n le Bible châng in hung sim ta. Nangma pilna mai in kingak in, la chiana lam zosia'n ama dong zing le chin ama'n la lampi siam zan piak in a, a ti chu ma. Pathian dong zing kawm khanglai naupang nu leh pa thumang lo ti um theilo ahi. Kuama i demna hilo in, mun khenkhat ah tulai a la a da um ma ma zing chu, khanglai ah kipe zo talua, insung ah bangma bawl man lo, nu leh pa thu le mang man lo, insung na le sêm man lo ti um theina khawvel hita hi. Zia gualte chu incomplete ma, a diklo um ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Zia chu ahilo ding ahi ti kha a vêl a vêl in i gen nuam ahi. A vêl in hung gen ing ka, nang ngaidan tawh nu leh pa ngaidan a kibat lo phat leh, nang ngaidan a chia lo ah, nu leh pa doidan la zui kha, Pathian thu tawh kituak ah nu leh pa thumatna malsawmna ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Zia i gen zing lai in, naupang camp vêl ah kibawlna khenkhat ah chun, chate khenkhat in, kei ka pa, kei ka nu, chuti ahi, khati ahi, ka zui ziang theilo ei ve ti nuam um sek ahiu. Zia nu leh pa mawpuakna ding chu pate ni um ahi, ngaitha ding ahi. I Bible châng simnau khan le, châng lina kha ka hung sim pua maw. Châng lina khan, nanghaw pate haw, la chateu hi lungngai kiu inla, Lalpa thununna leh zil ngaina chun kikaihuai zaw tau in, ei ti chu. Pate mawpuakna, nute mawpuakna ding chu ngaitha ding ihi, Pathian ni kit lam leh ma, hung gen zom lo ding ka hi. Zia chu um thei tham ahi. Hilele, khanglaite, naupangte'n i het ding ah doi um ma ma zing chu zia Bible châng hin, naupangte haw, la nu a pil ziakin, la pa pil ziakin, la nu a phat ziakin, la pa phat ziakin, a thu zui un tilo ahi. La nu ahi ziak, la pa ahi ziakin a thu mat ding ei ti tawp mai ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. pate'n le i kingaitua ngai tham. Zia chu gen pua'ng ka, pate ni haw le hung tung ding ahi maw. I gen gual ah chun, khang ah kikhêl, naupangcha ka hi hile le khang ah kikhêl a, mobile phone i ti haw bang hi chu a kigen khâk le le kigingcha theilo chu, min a kichoi ding uh, mun dang umte le kihopi thei ti haw vel a gen uh, milim haw le the ti vang vang uh leh, thil hi thei le kingaitua lo ahi. Hile le tupi hi a neu pente'n le maw, chawi thei, he thei, kiho thei ziang kei ta. Khang khêl a kikhêl ziang ahi. Pate tawh nang ngaidan a kibat lo hun um ma ma in a, hile le nu leh pa sâng ah kha he zaw, chungnung zaw hi theilo him him la hiu. Bible in le phal lo ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Hapi in ka gen nuam ahile chan chun hung gen leng leh i hetthiam diu ka taksang a. Thugentu bung 12na, châng 13 leh 14 i simna khan bang a gen em? A bawn ah thukhâkna chu ngaithai tiu, Pathian chu lau inla a thupiak vop zing in. Zia chu mitin hi ding ah poimaw pen ahi ngal a. A bawn ah thukhâkna, mihiamte zosia bawl ding, sep ding ah Pathian a doi chu a gen ahi. Pathian lau. Dan ah khan i gen zo tai, Pathian lau, nu leh pa za ti hi thitha lau, sakei lau a lau ding hilo ahi ti kha i hetsa hi maw. Za bawl ding. A thu la matnau khan za bawl la hiu. Pathian chu lau inla a ti kha, nu leh pa thu la matna khan Pathian la launa, Pathian la zana a etsak a. Hi chu la thil hi ding ah poimaw pen i Bible ah kigen chu a bawl kha hi mai la hi ti kha hetmil lo ding ahi. Za bawl ding i ti tak leh, a âng u bangti ti hem ah va kingêksak ah va um di hilo in, a thupiakteu zui ding, a thugenteu mat ding, ti chu za bawlna sâng pen ahi. Pathian thupiak chu nu leh pa za ding, khangdawng lai ni siamtu het zing ding, nu leh pa za ding. I gen zo tai, Pathian âng ah chun i leng un khangdawng i hiu. Pathian thupiak chu nu leh pa thu mat ding maw. Nu leh pa thu zawm, nu leh pa thu mat, bangtik phat leh i he tau, i ngaidan tawh amau ngaidan a kibat lo phat leh amau ngaidan a chi i hetsau hi tai maw. Ka doi bêk ziakin a vêl a vêl ah ka hung gen ahi. Ei u â ding ah phatna, ei u â ding ah damsawtna ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Pathian lau ding, a thupiak zui ding. Pathian in i thilbawl zosiau kha a gûk ah kibawlte le, a pha le a sia le, a vaihawmna ma-âng ah hung pawtdok sek sek ding ahi ti kha i Bible in ei genpiak ahi. Nu leh pa thêmzo pil kisa mi um ahi. Zi thêmzo, pawsal thêmzo, chate thêmzo mipil kisa um ahi. Hilele, Bible tawh kituak ah chun mipil hilo ahiu. Pathian doidan hilo ahi. Pathian in ziate chu mipil le ti pua'n tin, ziate chu pâk le pâkcha lo ahi. Ziak ah chun tuni'n tawmcha i vak genthâk nuam chu, khangdawng lai ni siamtu het zing ding i leng ui, Pathian âng ah chun khangdawng tawhbang i hiu. Siamtu i het zing ding uh ahi. Naupangte haw, Lalpa chun la nu leh la pateu thu zawm un. Nu leh pa thu mat ding, ei ut dan a chia lo ding, nu leh pa'n a gen zawk zui ding. A thukhâkna chu Pathian lau ding, a thupiak zui ding. Tu i gente haw kha i zui hi chun, Pathian lau, Pathian zui, Pathian thu zui, a vaihawmna ma-âng ah hangsan tak ah ding thei dingte chu i hiu ti kha i hetmil lo ding ahi. A thu i genthâkteu chu hethiam thei dingin leh i hinkhua i mat theina ding un Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Pauchapna nei ka tin, benediction in hung zo ding ka ti le chu, hung tawpna mai in pauchapna nei teu. Pa Pathian, tu sun hun ah nangma biakkhawmna ka neinau, a bul lei patpi a laizang a tawp ding tiang in nangma'n ka mau lei pui ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ka thilbawlte haw zosia leh la thu ka ngaithâkte haw zosia hi la min lopi chawisânna ahi a, kei uh la chate haw nangma doi gual sepdaw tam sêmna ka nei theina ding un nang in ei malsawmpiak dingin la malsawmna ka don kit bawk uh ahi. Pa Pathian, nangma biakkhawmna ka kikhen zak tak ua leh la malsawmna nêk ding, dawn ding ei hung tuak piak ding, pa ahiloleh pute haw nangma'n lei pe nalai a, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Amaute haw le nangma'n a le tam tak ah malsawm a, tu leh chate â ding ah malsawmna hi to zel dingin, damtheina hi sêlna pha tak mau pui dingin la mapuina ka dot piak kit bawk uh ahi. Zia ka nêk ka dawn dingte haw zosia chu taksa thisan zungzam â ding ah damna hi sêlna ahi a, a netute haw zosia'n ka kihepinau, ka kilungsiatnau a pun sêmna ahi a, la thupiakte haw ka hetthiam u, nangma hetzingna ka nei zu, nangma thu zui dan ka thiam u, nangma'n la doi lam ka sepdaw tamnau hi thei dingin nang in la malsawmsa himaleh thak tak ah malei sawmpiak ah, kei ua ding hoi lo phalote haw i sukthiangtho piak dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Tu'hin Pa Pathian lungsiatna leh Chapa Pathian hepina, Thagau Thiangtho pawlna leh puihuaina chu tu leh kumtuang in i leng ua chung in kumtuang in bûk in um zing zing ta hen. Amen.